Чӑваш халӑхӗн тавракурӑмне аталантарма ӑнтӑлакан, чӑваш ачисене тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме хистекен чӑваш хастарӗ ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитрӗ. Сӑмах чӑвашсен пӗрремӗш таврапӗлӳҫи, этнограф-ҫыравҫи, историкӗ Спиридон Михайлов-Янтуш пирки пырать. Ӑна хисеп туса вӑл ҫуралса ӳснӗ Юнкӑ ялӗнче савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ тата ҫавра сӗтел йӗркелерӗҫ. Спиридон Михайлович Михайлов-Янтуш чӑвашсен хисеплӗ ывӑлӗ 1821 ҫулта кун ҫути курнӑ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл килмен унӑн. Пӗчӗкренех вӑл пӗр ҫын патӗнче тарҫӑра ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫав хушӑрах хӑй тӗллӗн ҫырма-вулама вӗреннӗ. 14 ҫула ҫитсен судра малтан ҫыруҫӑ ҫумми, кайран ҫыруҫӑ пулса ӗҫлеме пуҫланӑ. Тӑрӑшулӑхне пулах Янтуш пысӑк пӗлӳллӗ, ӑнӑҫлӑ ҫыравҫӑ, историк, этнограф тата фольклорҫӑ пулса тӑнӑ. Паянхи кун та ентешӗсем унпа мухтанаҫҫӗ. Пирӗн шкул Спиридон Михайлович Михайловӑн ятне илнӗ. Эпир унпа питӗ мухтанатпӑр. Вӑл чӑвашсенчен пӗрремӗш наукӑра ӗҫленӗ. Спиридон Михайлович Янтуш ячӗ паян та янӑрать. Паллӑ таврапӗлӳҫӗне халалласа тӑван шкултах пресс-конференци те иртрӗ. Пухӑннисем паллӑ ентешӗмӗрӗн кун-ҫулне тишкерчӗҫ. Ӑна асӑнса юрӑ-кӗвӗ те янрарӗ. Театр хастарӗсем вара хисеплӗ ҫыннӑмӑрӑн пурнӑҫӗпе сцена ҫинче паллаштарчӗҫ. Тӗлӗнсе каймалла ҫын чӑваш хушшинче ҫуралнӑ 200 ҫул каялла. Тӗрӗссипе каласан, чӑвашсен чи малтанхи ҫутлӑх ӗҫченӗ ҫынни вӑл. Мӗншӗн мӗншӗн халь эпир ытларах Яковлевпа, Ильминскипе ҫыхӑнтаратпӑр. Чӑваш ҫутлӑх пуҫланнӑ шкулсенче тӑван чӗлхепе вӗрентес идея, шухӑш Яковлевпа Ильминскинче мар, Спиридон Михайловран пуҫланнӑ. Ҫитес ҫул паллӑ ентешӗмӗрсен ҫитӗнӗвӗсене халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май Спиридон Михайлович Михайлов-Янтуш ятне пӗрре мар асӑнӗҫ-ха. Унӑн пархатарлӑ ӗҫӗсене малалла та тӗпчесе унӑн ятне малашне те хисепре упрӗҫ, палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Олег Цыпленков.